Evet arkadaşlar, şimdi korna kapışması. Meşhur Tofaş'la. Merhaba arkadaşlar. Emir'in korkunç bakışıyla başladık. Sakız çiğniyoruz. Evet, Afacan Bu döndü. arada Şahin'le, Mercedes'lerle, Audi'lerle yarışıyoruz. Onu da aktar. Kerem Usta ve Ayşe Yıldız ile birlikte düğün konvoyundalar. Ben konuşabilir miyim? Konuş. Arkadaşlar, ucunu kestirenler konvoyundayız. Ne oldu, şok oldunuz? Konuşun. Bizim Mercedes geçti. Tolga, yüzünü dönsene bir. Evet arkadaşlar, Tolga'nın kocaman kafasını görüyoruz. Oh yeah. İşte bakın. Kocaman kafa. Kocaman el. Kocaman sakız. Ve küçücük sakız. Kocaman sakız. Oha. Evet arkadaşlar, bizim Mercedes. Bizi sollayanlar da var konvoyu. Şu Şahin'le biz de sollayalım şunları. Girme araya lan, girme. Niye giriyorsun konvoyun araya? Çekiyor mu? Evet. Adam plakasını bayır bacım. Selam Duygu Maynır'a, siz de çekek mi? Neyse boşver. Tolga yine geldi dibime oturdu valla. Oğlum şöyle yap bak. Gördün mü? Gördün mü? Yo öyle yapma. O tehlikeli olur. Herkes yerinde değil mi? Düşen yok. Alperen, elini dışarı uzatma, tamam mı? Köprüden geçiyoruz. İşte bakın, orada bir köprü var. Geçiyoruz. Evet, girdik. Çipa. Evet arkadaşlar, Çipa'ya geldik ama düğün Çipa'da olmayacak. Bir daha olacak. Çarpacağız lan. Bizi kalkma sen de. Tırlar da bize katıldı arkadaşlar. Oradan gitti. Ne oldu? Neye gitti? Korna gitti arkadaşlar. Korna çalmada bitti. Çıkma lan. Eyvah. Orası açıyor değil mi Ayşe, çıt? Dörtmüyor. Şöyle patladı. Arkadaşlar kornayı çala patlattık valla. Harbiden patladı. Arabada yanık kokusu geliyor. Yanık kokusu var. Vallahi yanık kokusu var. Kornayı mı yaktık lan? Yakmışız. Yanık kokusu var gerçekten. Evet arkadaşlar, korna yandı gitti. Kerem Usta'nın kornası gitti. Gitti. Korna kapışmasına devam değil. Arabanın kornası yandı. Evet. Arabanın kornası yandı. Korna kapışması bu arada sona erdi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet.